Mana tuh panggil dulu di grup. Kalame balik. Masih ada nasi mah, kurang masih ada nih. Yang ini ya? Ini apa yang Ngonoin. mana? Yang mana kayaknya ya? Iya, nangin aja deh. Itu mah Tapi hijau kurang ya. ya? Tapi nggak apa-apa deh, ini aja. Yang ini aja. Cilada penting, itu kelihatan banget kan isinya apa juga bersih. Mana bisa kata mau videoin? Iya ada. Nih. Awas ada si Arkan. Ada si Arkan. Iya, ntar dulu. Udah ambil sok. Cepetan. Awas ketiban. Enggak kena. Panik kan. Orang ini mainnya juga panik. Wih, gede banget. Wih, Arka mana? Dia lewat mana? Oper. Satu lagi tuh, Tete satu. Ya, sok dari kolong aja, dari kolong. Nah. Lu pakai kerudung, gua makan kagak. Gak mau aku ngasih. Bocil. Ini tuh masih ada. Dede ketinggalan. Kita tadi kenapa ya, Mbak? Pawai serangan aja. Rajen mah udah merah. Nah, gua sih kayaknya ini Ih, bagus banget kan. Ini bukan ini. Jari. Tapi kan emang aslinya gede sebelah nggak sih? Punya ini gede sebelah. Oh, boleh? Iya, emang gede sebelah. Emang nggak doyan? Ini masih ada merah. Merah itu dalamnya. Kalau marah ini. Gak merah itu mah. Merah itu dalamnya. Itu udah pink tuh. Orang udah pink, butek mata Rani. Kotor banget lu, Tuh ini aja udah melotok. udah terpisah. Ini nih udah belah gitu. Itu tuh kan udah Ada juga peribakan. Multi talentan. Ya tapi yang belum pernah ngerasain kerja di pabrik nih. Kerja apa? Iya ini mah ya. Ini kerja di Alfa doang ini mah. kita aja sama belum pernah ngerasain di retail ya, Dan. Retail. Retail. Rani di kantor udah pernah walaupun PKL. Arif kalau ngomongnya klien ini mana yang ngerti ini mah. Kagak ngerti. Coba daen. Coba lagi mana si Arka ditinggalin. Diomel-omelin. Baper lah lu. Kerja di garmen. Iya, ya, kayak, Ya Arif aja nggak 3 hari doang di Garmen. kayaknya mah si Edi mah nangis dah. Si Edi mah nangis kayaknya. Tapi ini sekarang udah mendingan, ini semenjak di Alfa mendingan kok Bi. Mon Bika. Resign. Ini kan sampai resign sampai habis kontrak. Wow, harum sekali guys. Ah ini mah tangan Eni yang pahit tuh. Gak apa-apa, Karena Pak Jo di bawah itu mah. Tahu ini effort banget ini. Ih belah dulu dong. Iya. Belah dulu dong guys. Tuh, lebih merah. Guys tuh. Iya, Di rumah tikus ini enggak? manisan kulitnya. Enggak, soalnya tikus masuk back ke Tapi manis banget tuh belakang. Itu kucing. Kayak Kayak gula. gulanya itu mah bener-bener makan Gula gula. blenderin bae kulit jeruk deh. apaan? Terus bener-bener makan Oh, itu gula. kucing. Iya, Oh, kucing. Bisa itu enggak ini? Ini mah bagus tuh, bagus banget. Iya, enggak itu ya, itu mah ketuaan kayaknya. Ketua. Iya, sama tuh, baru merah tuh. Ada jeruk koloten.
Bukan, ini mah ininya mah kulitnya tuh langsung. Makan, guys. Wah. Besok donor. Jeruk Bali. Jeruk Bali kakek Abah. Jeruk Bali tapi bukan dari Bali. Hal sekecil itu aja kenapa berbohong? Kayak cacar monyet tapi bentuknya nggak monyet. Ya seperti itulah. Apa? Apa? Kantorannya Bibi ya? Bapak. Biasa manggil Abah ya Bapak. Abi gue maaf. Abi jauh dari kata soleh.